Ну, значить, глядите. Такий ось лук подобрав. Лук називається для переїзду. Що у нас тут? Що ми тут і мами? Mamy kask taki biały. Tu można otwierać, zamykać. Mają taką skórzaną kurteczkę. Nie wiem, to jaka firma, ale wygląda fajnie. Chińska. Chińska, na pewno. No i oczywiście, że mamy, jak to, założyłam krótkie spodnie tu, w takim kolorze. Ja mam tutaj, co tutaj, jak to się nazywa? Kwadraty te. No. Fajne. No i no jakoś tak. Протягиваем збирать речі. Тут Віка вже для ложка позбирала, всякі простіни, ковдри, не веду, наколдринки, щось таке. Що далі у нас? Ти викидаєш свій старий ноут, тут речі, щось ті віддати, ось там паліто, всякі куртки. Ось тут уже трохи назбиралося речі. Я зараз займаюся своїм одінням, буду ось здимати з вішалок. Ось. Що ще? Ось там речі стоять. Ось тут будемо зараз все це збирати. Тут поличку вже все почистили. Все вже тут чисто. Ось кветки обжилися кветками за год. Это імбірчик. Віка виростила. Це ми спочатку у Ікеї набили. І ось гэтую пальму ми набили, кокос у Ікеї. Вимахав за год конський. Я думал, ты взяла? Я же сам сказала, у тебя хлеб и масло, у меня все остальное. Боюсь, там на Reddit я вычитал 14 хвилин, типа, треба как стоял. Самый типа незапарный способ обычно нормально работает. Фільтр є ще з-під аеропресу. Ну, то було крутую ж пляшку, як це називається, рожок. Воронцев, хуй. Я чищу все китайскими палочками. Ай. И тут все такое бридкое. Треба було почистити тут умивальник, на кухні, у змиварці, у посудомийні. Ой. І ось тут саме бридке у душі. Ми будемо забирати ключі і визовемо зараз таксулку. Ось, взяли корм, трохи одіння. І увечері сьогодні будемо далі возити машиною приятеля. Ось, не ведаю, махчимо ми сьогодні навіть заночим там. Що ти думаєш? Так. Думаєш, будемо ночить? Да уже. А пёса будем брать с собой? Конечно. Ну и ось, и фиг сама к чему вечер перевезем. Ладно, все, мы пошли. Ключи in the house. Вот такой звук. Пошли послухаешь. Пошли. Слухай. Ось ми йдемо їсти ось туди. Так, і нам треба перейти дорогу, а тут нема этого переходу. І нам треба буде ось так обійти. Ну гляньте, ось ти вийшов і ось, попроще. Это как магазин, только как будто бы... как будто бы там еще кофе наливают. Что у тебя, расскажи, что у тебя за страва? Шакшука. Але не шакшука некая, просто вариация. Вариация. Да, от слова вариант. Так. Эспрессо, тоник сопрано. Угу. А у меня некие, я не веду, шестяных вместо маффині, пашот. Это голландез некий. І я упершыню паспрабаваў эспрэса з цукрам. Ну, до речі, вельмі добра. Там ось старыя акацыі. Это булка, якая, бачу, мы шли, такая великая там была. У гэтым месцы это амбасада раней была. Ось там зверху коктейль-барчик. Ось так, до речі, називається. До речі. By the way.
Ёсць лайфхак, як варыць каву ў джезве. Гляньце, в сэнсе, як она па смаку будзе атрымлівацца. А калі вось гэтая пенка, не ведаю, крема, ці іх там называюць, і яна цемней стае, тады кава будзе больш горка. А калі вы будете пакідаць яе больш светлай, вось, не даварваць, то яна будзе больш у кіслы бок. Ну, вось так можна вызначаць, якая яна будзе. Ой, як прыгожа, я вось не магу. Гляньце. Гэта мае майкі з Uniqlo. Таня ж давно казала, што ідзі сюды, там засвечвае. Пакажы. О! Ну як табе зручна? Так. О, ты дубка. Надо ни за что платить, ничего у тебя. Главное, чтобы было электричество и у тебя без А, такі плитки кожної по кольцу. Не, ну понятно, но я имею в виду, что ты закупаешься на случай, если у тебя не будет интернета. И потом можешь просто слушать музыку. Где эта штучка? З приїздом тебе. Дякую. Ну як ти? It's only after 11. Buckingham's still open though. Что? Давай так. Так ты палку померяй. Вось до сюль, вось до сюль. Не, Низ. это сюда. Окей. Но сколько? Тут метр 85. Метр 85. Вот эта штука. Метр 2,85. А, иди ты! Казав, що тут столь больше за 3 метри, а у виніку вона менше за 3 метри. Ну, коротей, лох. Гляньте, один з величезних плюсів гэтай хаты, якую мы арендуем цяпер, у тым, што гараж, які я таксама арендую для того, каб вучыць і вучыцца граць на бубнах, ён знаходіцца ў 15 хвілінах. 15 хвілінах не аўтобусам, не машинай, нічым. Пешу. 15 хвілінаў пешу ад нашай хаты. Гэта раней я просто, каб вы разумелі, ездзіў гадзіну. Гадзіну амаль я выдаваў, каб даехаць сюды, і гадзіну назад дадому. У заторах, у гэтым усім. То бок, па сутнасці, тут 10 км. На машыне гэта даволі хутка, 15-20 хвілін. Але я ж без машыны, я на аўтобусе, таму... Що? Let's play drums! Ну як табе, Віка, жывецца? У новым горадзе, можна сказаць. Як у іншым горадзе, слухайце. Нам да Віслы 10 хвілін. Вось. З фіксам мы доўга шосьці ішлі, мне здаецца, 10 хвілін будзе агулам. Гэта новы раён, у якім мы жывем, Саска-Кенпа называецца. Саска гэта быццам і саксонска ўвогуле, а Кенпа гэта роща ці штосьці такое. Бор.
Тут можна хоць асобны выпуск рабіць по гэтым раёне, он настолькі прыгожы і настолькі утульны. Гляньце, колькі тут дрэваў расце, птушкі, тут такі пах. Мы толькі што былі на Вісле, там уздоўж яе, гляньце, тут такі вось будынак. Ой, это не самае вось, што ёсць тут яшчэ прыгожа, але колькі тут зеляніны, просто халера. Быццам бы мы жывем у іншым горадзе. Мне ён, ведаеш, як у фільмах пра камісара Рекса, калі глядзелі нейкі горад нямецкі вось. Что-то такое з заходняй Европы. Ось тут шмат. Тут увогуле базуецца шмат амбасадаў, і насупраць нас тая, што Нікалета кафе. Гэта кафе, якая ўжо месціцца ў мінулай амбасадзе, будынку мінулай амбасады, карацей. Матка боска. Ну што, бярэм? Гляньце, хата 1926 год, вон зверху напісана. Просто на продаж. Такие близняки. Тут места хоть больше. Тут фиксиком можно Лежать можно лежать. Столь. Вот немножко ешь. Ну что, сябры, некалькі дзён мы уже тут живем, и час показать вам новую хату. Глядите. Не там осветление выключу. Ну что, погнали. Для серф-хаус. У нас тут серф-хаус. Давайте буду показывать. Фикс уже хочет на улицу, тому я хутенько вам покажу. Тут у нас покой такие для працы, для гостей покуль. Тут у нас шмат рэчаў, еще до конца не раскладзеных. Вон талерка моя ляжыць, некие скрыни тут. Просто покой. Покуль гэта просто покой, мы его не выкарыстоўваем, тому что можем себе дазволіць. Наступны покой асобны. У нас тут ось пралка да прала і сушка адразу ідзе. І такія всякие гаспадарчыя рэчы, будаўнічыя, там для мыцця чагосьці, хімоза, все такое. Вы ўжо гляньце, что у нас асобны покой для пралки. Далее идем. Тут у нас подстерная стена. Тут фиксовал трицератопс лежит. Фиксик. Гляньте, что далее. Ой, колбасить гэтую камеру. Ванна и люстра на целую стену. И ванна, и цель. Такие вот дробнютки. Умывальник, туалет. Такая поличка. Тут, может, какие кветки пойдут, не ведаю. Так. Наша спальня. Ось. Такие 3 особные шафы на амаль 3 метры. Караті. Ось тут наш райончик новый. Саска Кенпа. Автобус. Там добрая кавярня. Ой, кавярня, кажу. Там доброе кафе. Там люди чекают гэтые всякие роллы, кебабы. Такая себе осмоловка. Только не осмоловка. Так. Фиксик. Дупик мой. Вот такой ложек царский, king size. Гляньте, 1,80 м, не ведаю. Это он квадратный тени, Вик? Нет. 2 на 1,80 м. Гляньте, кухня какая. Believe. Газовая плита. У нас духовка нормалевая есть уже. Тут вот можно крейдой писать. Тут покуль не зразумела, что с мы просто выставили, бо места не знайшли. Тут посудомыйня. Тут у нас особные сметники, пластик, металл, био, смешанная. Вот. Папера там у нас стоит далее. Вот тут, гляньте. Кавунчик. И соседняя хата. Ось, переглядаемся тут. Там у меня знаходится гараж. То, что я рассказывал, и расскажу еще. Там гараж. Тут Вика готує. Тут у нас лядовня, Вікіни новые кубочки. Гляньте, який осьминог. Тут дренно може бачно. О, такие щупальцы. Тут такая ось лядовня.
Така фешенебельна, але не зручна, бо мала морозильня тут. І кава моя там лежить, за все каву морозильня тримає. Вот. Що далі? Наш столик забрали, там сметник для паперы. Тут наши кветки, тут наш, бачите, уже балкон, мы зайдем еще туда. И attention. У нас там плитка, тут древняная подлога. Пальмочка. И гляньте, тут у нас такая салон, телевизор. Тут уже винил расставленный. Тут еще мы хотим какие-нибудь такие кропковый светильник повесить, не ведаю, поставить. Винильчик, проигрывальник, там часописы, мой пэт, книжечки. Антикнижечки. Книжечки усілякие календари. Зараз додам ще лоску. Гляньте. Ось так все утульненько. Ось такий стол, пуфик, невідомо що. King size канапа. І вона не розкладена, уже як полуторка ложек, полуторний. А можна ще розкласти буде. Гэта просто біч гэтай хаты, гэтай джинсовыя крэслы. Будем штосьці наверх рабіць. Гэтае мы заменим, гэтае мы заменим. Вось. Що далей? Далей балкон. Вось. Довольно зелено тут. Люди. Фикс. У нас з'явився балкон, у нас не було ж балкону. І зникли клопи. Ось, що у нас? Що у нас? 57 метрів за 4200 злотих, 4300. Коротей, амаль $1100. 1050-1100 буде виходити. Ось. З моєю працею, я думаю, ми разом нормальово будемо жити тут. Гэта адносна минулой хаты на $100 больше, на 110. А розница без клопов и амаль утрая больше по площади. И треть? Ой, на одну треть, короче. На одну треть, я уже загнул, ладно. На третину. Ну, обмылка, не ведаю, як хочете. На третину, ну і ось. Головне, що гараж недалеко, великий помер, шмат вокон, белые стены, плита, я не ведаю. Ну ви самі бачите ось гэтую пригожость. Ну, розкажи вже про мінус. А який мінус? Шум. Так, тут есть мінус, як ви бачите, ми коли дороги живемо, і у нас тут центр переливання крові. Вельми часто їздять гэтые хутки з мигалками. Каратей. Яшчэ один мінус, што адразу нема дрэваў шмат зеляніна, ось каб фікса спусціць на поле, трэба прайсціся. Але да Віслы 10 хвілін ісці, ну недалёка. Вісла, ну река. І каля яе там набережная такая, дикая, со стежками, с дорожками всякими. Карацей, свае плюсы і мінусы, як кажуць. Карацей, дзякую, что вы поглядели. Подписывайтесь, ставьте подобайки, пишите комментарии. Не забывайте, мне можно донатить на Buy Me a Coffee. Вот. Мне ще треба за камеру выплатить, тому я буду вельми вдячний. Все. Покуль.